Besti Sia. Kali ini aku baru beli, tidak yang baru ya, yang warna putih. Aku kan punya yang warna pink nih. Nah ininya aku tidurin. Aku nggak sadar, jadi kayak gini jelas. Jadi aku beli yang baru. Mari kita unboxing. Bisa juga ya. Wangi banget baru soalnya. Gambarnya beda. Ya lihat ya. Warnanya beda. Ini juga beda nih. Sama ininya juga beda. Tapi ini juga udah kelihatan buruk banget sih. Nah, sininya udah lumayan keropos. Ininya juga. Sama ininya keropos. Nah, kan udah jelek deh pokoknya ya. Belumnya dapat orang ketakutan pakai ini. Yang ini bagus banget ya. Mari kita coba ya, karena masih baru ya, jadinya bagus. Enggak dong. Coba lihat bagus nggak sih? Aku nggak terlalu bisa masang gitu itu, kurang bisa. Coba ya aku pakai kita yang versi yang warna pink. Keinjak kelopang kesana sini gitu. Aku lebih suka yang ini. Tapi karena aku suka warna pink ya, aku tuh suka yang ini sih. Maaf ya, kayak aku jarang nonton gitu guys, karena nggak punya ide, masih mikir idenya. Ya goodbye. Terima kasih sudah menonton dari awal sampai akhir. Bye bye. Besti. Jangan lupa ya tontonin aku mulu. Soalnya aku tuh lumayan sepi gitu. Tolong ramein ya. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Bukan semuanya deh, maklum ya, tolong dong. Apa kalian pilih yang pink apa yang putih nih? Goodbye. Jangan lupa nonton dari awal sampai akhir ya. Bye bye.